Assalamu alaikum warahmatullah. Walaikum assalam warahmatullah. Ehón ICJ mazé Ruáingga zulúm hoiyé dé yíanor sombonde bisar solér. 2019 ot soillé, ehón abar 2026 ot aiyóre yó bisar solér. Ehón one ze añárar 12 lokko Bangladecor mazé Ruáingga asé, refugee asé, onora duizon boro, kintu duizon or neta, leader. Añára onorare support diyóre leader banaiyí. Onora ICJ ttún ki expectation gán gorón, ki protyasha gán gorón? Ji, cúkuriya, ekkán great question. Foila cúrur mazé añárattú ekkán cizore clear gorí buzá foribó de, ICJ mazé ziyán mamela solér, yíanore Ruáinggare represent goríyore Gambia side ottú ki goijjé? Tuillé. Toi ítara clear gorí hokkán cizore mention goijjé de óilde Ruáinggare Bormaye genocide goijjé, zibá genocide or convention asé, íbare Bormaye support goijjé. Yíanolla tará mainly tuli ainné. Toi añár simply acá gorí de añára justice or deserve gorí, añárare Bormar mazé military, Bormar sorkare, Rakhine community ókkole zobana zobana añárare miliyóre zulum goijjé. Te añára nizore nize ehón genocide survivor hoór, ibá kintu legal term noór, kiyólla world or ekkán court e decide no goródde tolla. Zedin ICJ e genocide hísafe recognize goríbo, añára genocide survivor or ziyán ekkán mane lokob asé, yían tara wang ói zaibo. Te enor dóile añára simple ekkán hope óilde ICJ ttú ziyán tará final faisala dibo, yían Ruáinggar fokké dibo. Mani Ruáinggare genocide goijjé hoódde yíanore tará forman goríbo, yíanore simply acá gorí. Ze time mazé tarár final judgment Ruáinggar side or mazé aái zaiboi, hokkán ciz añára Ruáingga ókkole acá gorí faijjum. Yíanore de Ruáinggare zulum goijjé de yían forman ói zaibo, ziyánore Bormaye clear operation hoiyé, mani ki hoó counter terrorism, tará giya goijjé, bout dilla tará hodún term ore decide goittó saiyé, ziyánore tará legalize goríbolla sar, ziyán 2017, 2016 mazé tará goijjé de yían tará legal side ottú goijjé, kintu yíanor mazé tará mani tara wang no de yían forman óibo. Ekkán, diyan Ruáinggar bisar faibo. Tinnán ore zettót mazé Ruáinggar bisar mane ki, Ruáinggare genocide goijjé hoilé ki fura zaibo né? Court e, ekkán court to, tará suji, tará hokkán cizore ki gorí fare dóro, Ruáinggare genocide goijjé, Ruáingga nizor Bangladecor mazé zin ehón ere 12 lokkor ottú aró beci asé, ítarare repatriation gora foribo, yían court or final justice ot aite fare. Ar tarare Ruáinggare furafuri decótta mani lowa foribo. Ar tarare zin zulum goijjé, tarar gór fura de felaiyé, tarar fara fura de felaiyé, tarar mani ki hoó, manúic ókkolore zulum goijjé, inor hóti furan duk. Inore zettót mazé, mani ki hoó, court ottú neli aibo, Ruáinggare in gorí dibolla Bormattú baiddo óibo. Bormar sorkarottú, military hoilé ze óibo, tarattú inore amol gorí diya foribo. Enor dóile añára acá gorí furafuri justice, ziyánore añára justice deserve gorí. Hondora justice ibá? Hondora justice, foila cúru Ruáingga repatriation, Ruáinggare zulum goijjé de inor gurani hóti furan, ar Ruáinggare furafuri decóttar hók mani, hók hísafe mani lon, ar Ruáinggare zibá 2017 mazé clear operation goijjé, counter terrorism goijjé, ibá ítara legal no. Tará mani zeddúr gora foré, yar fore bec goijjé de yían ki ói zaibo? Forman ói zaibo. Toi inore de Ruáingga koumolla kissú clear justice. Ó. Naki iya, onora ki en memorandum goron né? Ziyán naki óile, naki iya bisare bisar tákibo de, justice or mazé onora hono kissú fol aibo fán lager né, naki fol aibo fán lager, naki fol dóri zaibo fán lager onora? Ekkán hotá clear óilde yían justice political. Ji. Añára politically beci benefit óibo buli añí acá no gorí. Kiyólla hoilé añí justice or issue de tolla. Ji. One hope gorí, refugee hísafe ore añára repatriation or ziyán mosola asé, yían duniyar mazé noiya gorí increase ói zaibo. Bormattú to hámaká solution or mazé aá foribo. Ruáinggare gunari diya, Ruáinggare repatriation gora, añárar ziyán ekkán political right olla, bargaining goríbolla añára ekkán chance faiyum, ekkán opportunity faiyum. Cúkuriya, onek cúndor bábe añárare sual gínor zuab din de.